batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto dua sára no fa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Arakan Kaladai Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí Rohingya maa boin baf bái ókkol, añára onora ze zennor maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanot asé raikké buli hoiyóre. Yián tokkán Borma zubanor hóbor ziyán icára di, yiánor maze lekédde, Amerikar raza Donald Trump e hoiyé de Iranore, tui zoldi goríyore surrender gorí fela. Tui zoldi gorí surrender gorí fela, en hoiyóre e Amerikar raza Donald Trump e dhomki diyé hare Iranore. Yar baade Israilor uggwá fouji zimmadar, íbaye hoódde hondilla, Iran tor, Ayatollah Khomeini tor hálot de asé, Irakor Saddam Hussein, Saddam Hussein dóilla óibo, en hoiyóre Israilor kakuye uinci cúk hoódde íbaye úciyari diyóre hoiyé en hoór. Ki hoiyé de? Tor hálot Irakor Saddam Hussein dóilla óibo, en hoiyóre de asé eçé lekké. Te nizottú aró bóut lamba gorí lekké, mani Amerikar Donald Trump e de asé Iranore mani lena cá gorí bolla. Goto cómbar din Trump mani aroz goijjé en hoódde. Buijjó né? Iranore lena cá gorí bolla aroz goijjé goto cómbar din en hoór. Yar baade aró hoódde hondilla, Israilor de asé military uzi cóuriyat, kakuye uzi cóuri íbaye hoódde hondilla tor hálot mani Irakor Saddam Hussein dóilla óibo, en hoiyóre dhomki diyóre hoiyé. Te inor juwab maze de asé Iran hoódde hondilla, hoódde añí thiañ di foicá diyóre besa zai de íba noó. Añí muúmikká aró yattún aró bec gorí tuáñrare maijjum de. Aró yattún aró bec maijjum de. Buijjó né? Ó, elare íba yattún aró bec gorí goijjum de, beci gorí maijjum de tuáñrare hoiyóre úciyari diyóre Irane abbar dhomki diyóre hoiyé en hoór. Hotá buijjó né? Te yar baade ehón hálot de asé Israilor maze, Israilor de Iranor lorai yián eriya. Ehón Iranor maze manúic moijjé de, aijja foijjonto zeddúr óiye, aijja 6 din óiye falla. Israilor hámlar maze Iranor maze manúic moijjé de 224 zon. Yar baade Irane Israilor uore hámla goijjé de, eçé de asé moijjé de 44 zon, 24 zon. Tóile Iranor maze mora beci dehá zar, eçé 224 zon, Israilor maze 24 zon moijjé buliyóre, AP News ottu hoiyé en hoódde riba. Te yián hákikot hotá óilde Donald Trump e de asé Iranore dhomki dide hondilla tui hátiyar dháli fela zoldi gorí. En hoiyóre aroz goijjé en hoór, ar Israilor zibá de asé kakuye uzi cók asé íbaye hoódde hondilla, tui zodi hátiyar no dhálos de óile tor hálot Irakor Saddam Hussein dóilla óibo, en hoiyóre íbaye dhomki diyóre hoiyé. Buzón né? Yíanor juwab maze Irane hoódde hondilla, Ayatollah Khomeini hoódde hondilla, añí thiañ di foicá diyóre besa zai de íba noó. Muúmikká aró mani añár hámlar entezar gor. Añí maijjum de yíanor entezar gor. En hoódde. Zene añí no tiya garim lorai íba. En hoiyóre hob diriya. Te agerittú de lekké de zin de asé aijja foijjonto dini torfe manúic maramari maze moijjé. Israilor, Iranor maze maijjé de eçé 224 zon moijjé, Irani. Yar baade Irane Israilor maze maijjé de eçé 44 zon moijjé, en hoiyóre lekké diriya. Te hálot de asé, muúmikká aró beci hóraf óibo de dehá zar, Iran niya no tiyaibo. Te Amerikaye bar bar de asé, dhomki ókkol diya de asé, yar age yó onora fúinno, Donald Trump e hoóilde, Teheranottú manúic neli zogói. Zoldi gorí 24 góntar bútore Teheran sári manúic cóorottú sári zogói en hoiyóre, zettór maze hoiyé, Iranottú ki hoiyé? Irane yíanor juwab maze ki hoiyé? Fura Israilottú, Israil ókkol tuáñra dec sári zogói. Ar noóile tuáñrar honó háin no óibo. Mane Donald Trump e hoiyé de bana Teheranottú neli zaibo illa. Lekin Iraniya ki hoiyé? Fura Israilottú Israil ókkol neli zogói. Tuáñrar, ehón tuáñrar hár ar mumkin no óibo. Tuáñrar dáibolla rasta no óibo. Zoldi gorí Israil sári tuáñra zogói. Buijjó né? Te zeén hotár héen juwab. Te ehóno Donald Trump abbar hoódde Iranore tui lenacá gor, tui mani surrender gorí féla. Yíanor juwab ki hoór? Aññí thiañ di, foicá di, besa di, ibá no. Muúmikká aró fiçar entezar gor, marat táikko. Eén hoódde, buijjó né? Te aró eçé bout lamba likké, sigon sigon hotá ókkol, zará Burmese fori zano, onora fori zaile buzí faribá. Hálot muúmikká hóraf bade gom ói no aibó fán eén lager. Arekkán hotá aññí nizottú hoi. Ehón saá foredde murubbi ókkol ki zano né? Israele Amerika sára honó Iranottú ziti zai no faribó. Iranor maze ze ostro ókkol asé, hín de asé bekkún meçi bútore. Te ehón ziín Irane de asé estemal gorér, hín de asé mani example estemal gorér de hoódde, asóle hín aijjó estemal no goré. Beci hóbor mui uçí aiccé hotá yían. Asól zinis ziín asé, hín Amerikaye zettór maze lorai yíanor maze lami aibó, Israelor fokke óiyore lami aibó, e tunor maze asóle hín maribó hoódde Irane. Hotá buzón né? Tóile Amerikaye yó dhomki didde aijjó tháki no aiyé, kiyólla Amerikaye eddúr maze andaz lagai faijjé Iranottú ki zinis asé de yían. Iran de asé ehón hár etebare, teknolojir maze, siyasotor maze, bade endilla itara beci age Iranot. Buijjó né? Dehó de no ni? Tóile ehón muúmikká de asé, Israelore zodi Amerikaye sáñt de tóile Amerikar fúañti hon hon asé, hon hon decor uore onora dehór. Tóile hálot hondilla óibo hon lage, Iran niyó ficcá no zaibó. Iranor fúañti bout dec ókkole de asé toiyar óiye, bútoijja, eçe kissú aam fán abas der, ar kissú bútoijja toiyar óiye de héndilla yó asé, hotá buzón né? Tóile ibá muúmikká zaiyóre hondilla óibo hóbor né? Aññí dekí de Iran loiyóre Amerika ziti zai no faribó. No faille Amerikaye ki goríbo hóbor né, ite dhoóñr cóitan. Ó de yar age de asé, Japanor maze, Hiroshimar maze de asé, atom bom maijjil de, endilla atom bom mari dibo. Amerikattú bana baki roiyé de ekkán zinis yían. Ende endilla lorai gorí honó dinó dekí de Iranottú ziti no faribó Amerika. Kiyólla Iran hár etebare age. Buzón né? Ekkán itara zendilla veto power ola dec, Iran ó endilla veto power ot bora foijjé. Ehón dekí de. Tattú Iranottú ze zinis asé, ar Iranot de asé engineer ókkol teknolojir maze hoddúr age. Hín bekkún dehá giyé ehón lorai ibár maze, buijjó né? Aró ki hoór Irane, aññí aijjó example hín maijjé de. Asól zinis ziín asé hín aijjó aññí estemal no gorí. Hotunot estemal goijjóm de, lorai ibár maze Amerikan lami aile mottor aññí estemal goijjóm Amerikare. Tar mani Amerika de asé, Israel ziti zai no faribó. Dekí de, buijjó né? Tóile no faille ki goríbo Amerikaye? Hé? Ó yar age Japanor maze maijjil de, Hiroshimar maze maijjil de, atom bom héndilla mari dibo. Ar héndilla maille bana sirif Iran no maribo. Ar buzá mozin bana sirif Iran no maribo, Amerikar cóitan ibá iye. Sirif Amerikan, Iran no maribo, Iranot maribo, Pakistanot maribo. Endilla de asé, aró dula hókkanot maribo, ziíne Iranor sáñt der, buzón né? Te iín abbe clear. Te ehón Donald Trump or de asé, cókol uddú hóraf ói giyé goi. Te itara de asé, bútoijja mocuwara yían gorédde, Donald Trump e Israel loiyóre, Europe country loiyóre, itara de asé, ibá ham ibá gorédde. Itara atom bom maribo, nuclear estemal goríbo, akéri lorai ói zaibó goi, endilla hálot. Te Amerika no fare fán laile ham te nuclear mari dibo, atom bom mari dibo. Yar age maijjé de sobut asé, tala hoidde. Buzón né? Ziti zai no faille mottor híyan gorí dibo. Tóile ehón akéri lorai ói zaibó goi, Iranor fisóttu yó beci dhoóñr dec ókkol asé, tará yó toiyar ói gorí ehón. Hotá buzón né? Tóile muúmikká ki hoó de yían Allahu alam, hálot beci hóraf, beci bura dekír. Te eddúror maze musolman decóttu buzón sa. Musolman decóttu eddúror maze Israelor sáñt no diyóre buzón accíl de, ibá akéri lorai uçíbar okto duniyar maze thathiya kabba sai aibar de asé, Allah Allah ói aiccé. Eddúror maze musolmanottú de asé, ite Ciya, ite Sunni, ite Wahabi, ite oke, en hoiyóre forók no gorí, lekthuwe gorí de asé, Allah, Allah nobi hoiyé de torikar uore aiyóre ham goron aiccé. Yián óilde mor buzá, mor báiyain, yiánor maze aññí háit di gidde, ar noóile yá zendilla óiye yeriya. Kessú Iranor sáñt dibo, ar kessú Sunni ókkol asé, ite Ciya, en hoiyóre Amerikar sáñt dibo, hé, ziín musolmanottú goron bála no. Te yiánor zoriya duniyai toba óibo, nize toba óibo de hono hor, duniyai toba ói zaiboi. Mi tin nombor lorai ai zaiboi goi. Etolla hoóidde, Amerikare zodi musolmane sáñt no dito buliyóre ham ín ói no aito. Buzón né? Muhim hotá óilde yián, etolla Amerikare musolmane sáñt donor zoriya endilla musolmanor uore de asé endilla zulum ókkol óiye dekí. Etolla hoóidde musolman dec ókkolottú ehón buzón maze aiyón accíl. Ettefak unity óiyore de asé Allar dan nam nobiye hoiyé de torikar uore aiyore de asé ham gorón accíl. Beci bák eduror maze zodi dini torofore milai diyore zodi laraiyore tiya gorai félle de asé, bout beci bála behétor óibo añí yián dekí. Etolla barbar hoi de mor báiye. Larai hoó de yián beci bura zinis, buijjó né? Ehón halot óiye diba, duniyar maze táti eka bazai óibar alamot ín. Zendilla yar age de asé, Allar nobiye hoói giyé, kiyamotor agottú bout dhoilla dhoilla, dhoilla dhoilla hádis ókkol óibo. Buziba de hín óile kiyamot dháke aiccí buziba, hín Allar nobiye hoói giyé de hotá. Etolla hoóidde, eddur maze zeddur za óiye, Islami dol ókkolottú buzíyore Allar nobiye hoiyé de Kuran hádis mozin ham gorí za hoitto, zaito buli behétor óito, bála óito en hoóidde. Bóran Allah ziyán gorí, bála le gorí, Allah bekkúnor fura duniyar musolmanor Allah hefazot gorouk. Wa jazakumullahu khair. Assalamu alaikum.